Uphando ngokubulawa kukaAnele Hoyana kutyholwa umhlobo wakhe uFritz Joubert eKwelerha cebu kuhle eMonti kwiphondo laseMpuma Koloni kwimpela-veki esiphuma kuyo luzakukhangela naziphi na izizathu ezikhokelele kwesi siganeko kuquka utywala nokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi.Ushicilelo lwevideo olubonisa elisikizi apho uJoubert bebetha uHoyana ngomva wompu ludale isankxwe kulo lonke eli. Kubizwa amapolisa nathe kamva amdubula ambulala uJoubert izikhuselayo emva kokujijisana.Ebethimbe abantwana bakaHoyana kodwa amapolisa akwazile ukubakhulula. Inxeba linzulu nangakumbi kwigqiyazane beliza kutshata noAnele nanjengoko lizibonele ngamehlo alo indlela athe wabhubha ngayo. Akabikho zimpendulo ekubeni intoni ekhokelela uFritz Joubert ekubeni ambethe kanobom emkulela ukumbulala uAnele. Esi siganeko kusishiye wonke ubani ethetha bambi besithi esi siganeko sinobuhlanga. uFritz sekuminyaka eliqela noko simazi kuba ke njengoba ubona sihlelisene apha ekhaya. Ebengumhlobo kaAnele, bebevana, bengabantu abonwaba bobabini, bebese kwiqanaba loba ingathi khona into yoshishino ebebezama uyiqala. Usapho lukaJoubert ke nalo lithi ebengenabuhlanga, lithe benengxaki noxinzelelo lengqondo de wabe kanti wangeniswa kwisibhedlele sabo baphazamiseke engqondweni kwixesha elingaphambili. He was a loving person. He was a broken person. He went through a divorce, suffering from depression. He opened his house to many black people. He loved black people like he loved white people. Abo bebekhe badibane naye lo kaJoubert bavakalisa izimvo ezahlukeneyo ngaye. 5 years niphaya phofu mna bengumuntu oright yabo. Qha ke enye into iqale nje kule veki sikuyo ile phelayo. Qale phaya ke into enenze. Futhi hey kwa mna beningakwazi uthetha naye ngoku le veki. uFritz ndimazi bengumuntu okhohleleyo xa kwenzeka into embi phaa uyadubula emntweni. So bengafuni kwamntu ufutshane kula yado ongasebenzi phaa. Amapolisa akasalandela umkhondo ekhangela impendulo kuquka namanye amatyala ayanyaniswa nalo kaJoubert. Sinazo ingxelo zokubana uke wachaphazeleka kumatyala athile kwixesha lingaphambili, kodwa ke ngokwalomzuzu asinazo iinkcukacha ezobunjani balomatyala lawo anjalo. Kukwatyholwa ngelithi uAnele Hoyana nosisangoma ebeqeqesha lo kaJoubert kule veki ukuba naye abe sisangoma. Kwindaba zeSABC ndingubusisiwe James Mantashe ndiseMonti.